Well, un anochi fantastico. Laga mi yama bosonan tur un feliz anochi. Esaki ta Nos Aruba un bes mas. Awe nochi cu nos si comparti un anochi ameno cu bosonan. Si, nos ta canando den un edificio cu tawata di famia Ecury, cu actualmente ta Museo Arqueologico. Awe Nos Aruba ta di bishita riba e plein akinan cu ta Museo Arqueologico di Aruba. Mi ke yama bosonan feliz anochi, bon bini den Nos Aruba y naturalmente mi co-host Edjean Semeler. Bon nochi Xiomara, bon nochi na tur cu ta mirando nos, pa nos ta un honor y placer di por yama bo bon bini den otro edicion di Nos Aruba. Na unda cu bo por ta, sea ta riba nos isla of rond di mundo, danki pa ta den sintonia di Telearuba. Y manera cu Xiomara bisa awe, atrobe nos ta rondona di historia, nos ta rondona di edificionan cu a bira monumentonan cu ta nifica hopi pa e formacion di nos isla, pero hopi tambe pa nos historia. Nos ta den rancho, nos ta na Museo Arqueologico, edificionan cu un tempo a nifica hopi pa desaroyo di e area aki. Y awe nochi nos tin otro edicion di Nos Aruba cu ta priminti di bira algo sumamente interesante, sumamente entretenido y divertido pa abo cu ta mirando Na caminda pa e celebracion di nos himno y bandera. Y nos ta hopi contento cu abo tambe ta comparti e anochi akinan cu nos. Danki na tur esnan for di prome dia caba, nos prome edicion ta cu nos y ta compaña nos awe nochi. Salud pa boso na unda cu boso ta, na Aruba, na Corsou, Boneiru, Hulanda, unda tin un Rubiano ta sinti su mes patriotico manera ami. Un feliz anochi. Aki rato tambe nos ta bay tin varios invitadonan special. Nos ta bay tin baile, por cierto. Awe tambe nos tin un otro caha di orgel cu nos, Mi Querida. Cualkier rato nos bay duna e pase, Mi Querida awe ta cu nos. Cada edicion di Nos Aruba nos ta purbi trece otro caha di orgel pa brinda honor, respet tambe na e cahanan di orgel cu tambe ta parti di nos celebracion, nos identidad, Edjean. Sigur cu si, y parti claro di identidad ta Kombersashonnan ku nos ta hiba, den e kaso aki pa nos haya sa mas di e formashon di identidat, pa haya sa mas di nos historia, pa haya sa mas di nos hendenan, pero pa haya sa mas tambe di kosnan ku kisas nos no tabata sa hopi di nan i esei ta bai sosodé awe nochi. Xiomara ta preparando bo kaba desde kiko? Desde awe mainta? Di mainta kaba mi ta purbando di pone tur hende bira entusiasmá pasobra Realmente pa hopi hopi aña nos ta celebrando na caminda diesocho mars pa celebra 50 aña di nos himno y bandera, pero tin un fecha cu tin tur hende den discusion dicon e fecha ey tambe y e plaza ey tambe tin honor di wordo yama Plaza diesocho Mart y dicon a escoge e fecha diesocho mart pa un dia nacional y ta celebra nos himno y bandera. Awel aki rato shona manera nos a priminti historiador Ady Martes ta cu nos Pa bai splika nos e proseso den historia, e realidat di esaki, kon el a bai i dikon e dos fechanan ki ta kasi similar, e añanan ta verschil di otro komo 30 aña verschil. Interesante. I si bo a skucha di e dokumentario Si e Baranka por a papia, awenochi nos ta bai kombersá ku e produktor i esun ku a investigá i asina trese den lus un dje kapítulonan di nos historia Ku ménos nos sa di dje riba e isla aki ku ta e kapítulo di sklabitut. Awenochi Melissa Stamper ta huntu ku nos pa kombersá i nos tin mas invitadonan pa nos por kombersá den Nos Aruba, dus e ta primintí di bira un tremendo programa atrobe, Xiomara. Anto boso aki ta leuk tambe, awe nos grupo di baile di Gucci Dancersnan, mi kier menshoná esaki, tin un chikitin E ta purá p'e baila pa ka, pero chikitin masha leuk i cute mes tur edat di Gucci Dancers. Por cierto nan tambe for di e aña aki tambe ta celebrando nan añanan di existencia, treciendo cultura semper. Un feliz anochi pa di berdad locual cu ta Rene Kock cu awe nochi ta cu nos i semper a kere den nos cultura, nos tin reinanan di cultura kinan tambe cu nos awe ke men e ta un celebracion hopi bunita cu nos Aruba ta trece pa bo awe nochi. Xiomara, mi ta kere nos ta kla pa kuminsá. Esei ta e nòmber di e kaha di òrgel òf e nòmber di e kansion ku ta bai wòrdu? Ok, dus e nòmber ta El Trovador. Mi kerida keda pa djabièrnu. Mi kerida keda drumí. Por lo menos awenochi nos tin El Trovador. El Trovador, nos ya sa dikon e nòmber kita pasobra kada kaha di òrgel tin su historia, no? Kada kaha di òrgel tin pakiko nan ta pone e nòmber. Aki rato nos ya sa dikon. Pero nos ta kla ora nos ta duna nan un pase tambe pa kuminsá di biaha. Esaki ta Nos Aruba. Fan fantástiko, masha danki. Awe un bes mas ku nos tin nos kaha di òrgel tambe awe nochi ku ta kompañá nos aki rato. Nos ta bai tambe skucha un poko mas di kon e nòmber aki i kon bieu e kaha di òrgel aki ta. Tur tin un fecha tambe, tur tin un edat. Pero manera nos a primintí awo ta ora pa nos yama un felis anochi na historiadó Adi Martes. Pa mi ta un honor semper di por kombersá ku Adi Martes. Adi, danki pa aseptá e invitashon awe riba Plein Chikinana dilanti di famia Curie. Ful e plein akinana di famia Curie, gebou unda tin Museo Arkeológiko. Pero pa nos ta un honor ku bo ta den nos edishon di Nos Aruba. Un rato pasá, for di mainta kaba Adi a bin ta menshoná esaki, ku nos e papia un poko riba e fecha diesocho di mart. E fecha aki te awe pa hopi tempo tin hopi hende den e pregunta dikon tin dos fecha meskos pero e e aña ta varia. Esei ta pasobra e promé fecha diesocho di mart ta diesocho di mart ta 78 aña pasá, diesocho di mart diesnuebe kuarenta i ocho. E dia ei Shon A a presentá un moshon na e konferensia di mesa rondó na Hulanda, na Den Haag. Un moshon firmá dor di Da Costa Gomez tambe i un representante di Surinam i un di Hulanda, kaminda e ta bisa konsiderando e deseo di e representante di Aruba ku Aruba mester bira un pais outónomo, un Haya un status aparte, e ta bisa afzonderlijke status. Nan ta pidi gobièrnu hulandes pa hasi un investigashon, traha un rapòrt pasobra falta dato riba tereno sosial, ekonómiko, estatal. Anto kolektá e data, anto traha un rapòrt. Esei nan a pidi den e moshon, nada otro. Aki nan ta konta un historia ku no ta klòp. Esei ta 78 aña pasá. Awor, e diesocho mart ei nan a lubidá, despues di 53, 54, nan a lubid'é. Fei 53, 54 te 73, bo no ta top'é niun kaminda. Bo no ta top'é niun kaminda pa via polítiko. Mi ta bai, mi ta bisa detaye ainda. Anto, e promé biaha ku nan us'é atrobe ta na 73. Ta tin un delegashon di Hulanda kinan, Betico Croes di mep a organisá un demostrashon den Wilhelmina Park, den Wilhelmina Stadion, loke ta Guillermo Trinidad awoki, anto p'e hulandesnan. Anto tres aña despues, na 76, 1876, Betico a organisá e promé Himni Bandera pa presentá e bandera. i e himno. Anto esei ta e di dos 78. Anto ei kaba, promé ku esei kaba, e pleita kumsa entre 18 mart. Pasobra Shon Ata ta di avp, avp a haya ku Betico a hòrta nan 18 mart i Betico a hasié pa Pues e p'esei strategico pa hende avp, pero tambe pasobra Betico ta hasi na nation building, e ker hasi Aruba uni, enton p'esei bandera, e cos ei, e himno, papiamento, e festival di dande, tur e cosnan ke el a organisa ta pa e nation building. Pero ya, e. Oposicion na e momento cu Betico a haya mayoria den mep a haya mayoria den Eilandsraad, avp a caba te na un, mep ta tin diestres y PPA ta tin shete na 76, e nan gusta e paso di Betico, anto nan tur a bota contra, un ka bota pa un hende di oposicion. Domi Tromp, tata di Marisol, e a bota pa e himno, pasobra el a bisa es himno ta tei caba, e himno ta nos tin nefa e 53 ne caba. Pero tur e otro partidonan a bota contra. Anto loke ñu hende no sa cu avp fei 76 te 86 a boicotea 18 mayo. Nunca nan bay. Ta na 86 despues cu nan a tuma mando e ora ta prome biaha cu nan a cuminsa cu 18 I tur ta bini paso Betico a escoge e mesun 18 di maart, pero diferente atrobe, 30 aña despues diferente aña, pero el a kisa 18 di maart. Anto esaki ta e guera cu te awe lamentablemente. Te awe nan ta bringa na otro. Lamentablemente Adi, si nos wak si esey, si nos comprende bon, mi ta kere Betico a escoge e manera pa kai menciona algo hopi importante pa nation building, pa nos uni, no pa des uni Aruba, no pa parti Aruba den gruponan of den kende tin e razon ken a escoge prome, sino pa e ta un Aruba, Adi. Cu e 18 di maart aki nan tanto esunnan berde, blauw, blanco, tur colo, celebra e 18 di maart den union y no manera awor aki atrobe tin ken a bin cune prome. Ken su fecha ta? El a wordo horta. Horta of no, Betico a kies e fecha aki. Y e ta nos celebracion, Adi. Ami ta haya cu 18 maart no ta di avp y Himno di Bandera no ta di mep. Nan ta 18 maart ta nos fiesta nacional di pueblo di Aruba. Y e pleito cu ta dura mas cu 50 aña caba e ta masha bringa otro riba cos chikito. E dianan aki ta pio atrobe riba internet, social media. E pleito nan mester stop. Nan mester stop. Pero no por cambia historia tampoco. Nos no por kita e logro, por ehempel, di un plaza di Shon A. Eman, bo no por kita esaki cu el a cuminsa cune. El a bay, manera bo a menciona, den documentonan ta para kico el a pidi e tempo ey. Despues bo ta haya Betico ta bini atrobe pa nos himno di bandera, e ta bisa, wak, mi kier kies 18 maart. El a kies. Punt uit. End of the story. Pero te awe nos ta haya cu no mester trece desunion den un pueblo. Si solamente tata kier a kies e fecha aki mi ta imagina cu Betico Nan tata tur kier pa. Nan tur dos ta haci mes cos. Exacto. Nan tur dos ta haci mes cos. Ke plaza mesun cos, e mesun wega. Na 85 Betico nan ta tin e idea yama e plaza tras di Cultureel Centrum Plaza di Libertad. Ora Betico a fayece e ora no e ora avp a cuminsa manda avp a yam'e Plaza 18 Maart. Ora Betico a fayece na november Nel Oduber a bin cu peticion firma pa 5000 hende pa yam'e Plaza Libertador Betico Croes. Avp no haci mucho cos nan yam'e Plaza Betico Croes. Despues ora ora mep a bin bek na mando, mep a yam'é Plaza Libertador Betico Croes. I i na 96 avp a haya nan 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 mes monumento na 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 Lagun. Anto Cual ei nan. Esei ta 18 maart, Plaza 18 maart. 18 maart. Asina nan ta keda bringa Pero otro. esei esei eigenlijk no mester ta atrobe a di loke nos ke trese dilanti awe, nos ta un Aruba. Nos tin ku duna merito na kada un persona ku a yuda unda nos ta awe i na kaminda pa selebrá nos Status Aparte, su 40 aña i 50 aña himno di bandera, no ta un dosé. Nos ta duna danki, bèrdat, Nashon A a kuminsá pa asina aki Aruba por kuminsá laga lòs, manera nos ta bisa, pero Betico bin finalis'é pa asina aki nos por haya e status ku nos tin di Status Aparte. Pero atrobe e importante den esaki ta konta e storia manera ta i no trose storia, no trose òf skonde. Mi ta bisa e berdad, pasobra documentonan ta existi, tur hende por bay awendia ta facil pa bo google pa bo haya tur documento y bo por lesa pa bo mes y comprende con historia ta hinca den otro. Esey ta berdad, nan ta papia yen coy loco, nan ta papia, ora nan papia cuenta emocion, kico ta para di emocion, nan tur ta papia coy loco, so nan no lese. Mi a tende nan siman pasa, mi ta tende na television. Ku e 2147 firmanan ku nan no a firma na San Nicolas. Pakiko nan ta bisa esei? Pasobra nan ta kere ku San Nicolas ta preto of hende grandi. Nan a firma na San Nicolas, nan a hasi nan fayua na moto te Arashi. Nan a firma na San Nicolas dos tres lugar. Na Brasil, na Sabaneta, pero bo ta tene nan ta konta, no, nan firma pariba. I esei no mester ta diskriminá, un Aruba nos ta, Adi. I esei, p'esei awe m'a presentá e idea na Adi pa nos bin papia di esaki, pa nos por kita once and for all e diskushon, e guera ku tini. Esaki no ta algu polítiko, esaki ta algu di nos tur ku ta sinti nos mes. E ta nos fiesta nashonal, e ta nos orguyo, Adi. E ta. A nos por mustra mundu e fo kende nos ta, atraves atrobe di nos identidat, nos kultura, nos herensia, nos historia i nos hendenan ku ta hasi esaki posibel. Atrobe, nos ta duna danki na dos, mi ta bisa, persona ku a bai skouder ku skouder lucha pa unda nos ta, un a kuminsá e otro a finalisá, pero rònt di dje, mi ke menshoná esaki, rònt di dje, e pueblo, sin e pueblo di Aruba esaki no por a wòrdu konkretisá. Ah, ta berdad. I e ta fiesta di e pueblo. Adi, kiko ta e mensahe ku bo tini awe promé ku nos finalisá pa nos selebrá nos Himno di Bandera? Mi ta bira spera ku ta bira, mi ta haya ku ta bira tempu pa nos realisá ku diesocho di mart no ta un kos di avp i Himno di Bandera no ta un kos di mep. 18 mart ta nos dia nashonal, ta un fiesta di pueblo di Aruba. Di nos tur e ta, i asta persona ku bin buska un mihó porvenir. Nos tin hopi nashonalidat ta biba riba pida baranka aki. Kada un di nan ku ta sinti nan orguyoso i ta yama esaki nan kas, tin derecho i mester selebrá nos himno di bandera ku nos. Atrobe e ta algu di nos tur. Adi, hopi hopi danki pa kompañá mi awe den nos Aruba. Apresiá hopi. Danki pa duna ful un splikashon bai den historia I mustra importancia di conta historia n'e manera ke mester ta. Danki Adi. Pa ora aki nos ta bai p'e bon conseho aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Riba diesocho di mart diesnuebe setenta i seis a ofisialisá nos himno i bandera. Promé di yanüari diesnuebe ochenta i seis Aruba ta haña su status aparte i su propio banko di seguro sosial, SVB Aruba. Nos ta selebrá sinkuenta, kuarenta i kuarenta. Nos pais ta hoben, fuerte i resiliente. Awe nos ta selebrá abo, isla chikito den Lamá Karibe. Awe nos ta selebrá Aruba, su Dia Nashonal. SVB, seguridat pa Aruba su komunidat. Luna di mart ta luna di awa. Botito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa kon pa paga via pay.away i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Nos ta warda bo, Poeta di Patria, 14 di maart cuminsando shete ora e nochi na Nicolas Store. Hui! Supper de lot awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó, kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma inta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Celebrando 50 aña di nos himno y bandera y 40 aña di nos status aparte. Pabien Aruba, di bo compania local Elmar. Mi isla bunita, mi hendenan electrico. Electrico. No tin un caminda pa compara cu bo calor. Mi ta orguyoso di por bisa, mi ta stima mi isla y lo mi traha pa nos sigui progresa. Mi isla bunita, mi hendenan electrico. Electrico. No tin un caminda pa compara cu bo calor. Ta nos energia ta haci Aruba locual e ta, un paraiso den lama. Elmar, redefiniendo energia. Y nos ta bek awe nochi den nos Aruba y nos ta disfrutando di un anochi asina dushi acompaña pa diferente atrobe aki rato nos ta bay tini tambe un canto na nos himno y bandera ganador pero tambe nos ta bay ta un tiki mas den historia documentarionan y sin lubida musica. Un rato pasa nos a presenta e caha di orgel ki rato un bes mas nan ta bay duna presentacion pero awor ta ora pa nos tin nos bailarinnan. Bo sa, un di e kosnan ku mas mi ta disfrutá di e programa aki for di e promé edishon ta ku e ta hopi variá. Pues ku bos ta hiba, nos ta hiba kombersashonnan hopi interesante. Por sierto, super interesante e kombersashon ku bo a kaba di hiba ku Adi. Mi ta sigur ku el a el a trigger hopi hende pa kombersá, pasobra mi ta esei hopi importante. Pero tambe manera mi ta bisa, bo ta bai haya den e programanan aki un sabor hopi hopi great di di nos kultura, nos identidat, e ekspreshonnan artístiko, ekspreshonnan kreativo di nos hendenan. Anto manera bo ta bisa, Xiomara, e manera ta e kaso den tur programa, e ta variá ku hopi entretenimiento tambe. Claro, y nos ta cla p'e, nos ta bay haya e Gucci Dancersnan pa baila pa nos. Adelante. Bandera di nos tera ku ta bula na halto, skucha bo kanto, bo himno nashonal. Bandera di nos patria ku ta brinda enkanto, laga nos ekspresá bo ku nos felisidat. Bandera di nos isla, nos presente i pasado, e futuro i e regalo di nos libertat. Bandera di nos tera asina respetá, ku ta bula ku libertat riba nos suela. Bandera di nos isla ku a ser pintá Ku esensia i bunitesa di nos dushi tera Ku e kolor di splendor di un shelu kla di sensashon Panorama di nos lama di ilushon Ku e kalor, magia i lus, alegria i ekspreshon I tur fuente di nos rekursonan natural. Bandera di Aruba ku a ser inspirá pensando riba e tesoronan di nos tera ku ta yuda rekordá i reflehá nos identidat ku mester apresiá i balorá. Bo ta spil, refleho i rais pa nos keda rekordá i mantené den e parti di mas alto. Ora bo hala shera mira un strea ku ta lus anochi i di dia nos existencia. Esei ta sigur e strea di nos bandera ku ta ilumina nos tera ku claridad. Ora bo hala shera mira un strea Para sanger di blanco di puresa No lubida e compromiso ni nos promesa Ku hunto ku Dios lo cuida nos libertad. Wow, fantástiko! Un aplauso pa nos muchanan awe ku a baila Gucci Dances Reinanan ku tambe ta e kultural tur ta ku nos awe riba e plaza akinan na dilanti e Museo Arkeológiko. Pa mia e kuri ku a biba akinan nos héroe tambe. Por sierto, boy e kuri ta nos héroe. Asina mes, ta great pa wak ku a traves di nos artistanan, nos sernan kreativo, nos nos ekspreshonnan kultural ta keda biba i foral hóbennan ku ta haya oportunidat pa presentá nos músika, pa presentá nos kultura i i ta ta hóbennan ku tin ku wòrdu apoyá, sostení pa sigui hasi loke nan ta stima. Papiando di hendenan ku ta hasi loke nan ta stima, loke nan ta gusta, fin di siman Tabata tin un otro activacion cultural hopi importante cu ya bira tradicion caba den e celebracion di nos Dia Nacional, cu ta e festivalnan Un Canto na Nos Himno y Bandera. E ultimo programa nos a combersa cu e ganadornan di e categoria infantil hubenil, pero awe nos ta bay pone enfoke riba e categoria adulto. Esaki a tuma lugar dia shete di maart den Carnival Village and Entertainment Center, un otro anochi Hopi eksitoso, yená di hopi hende, pero yená di tremendo talento i komposishonnan ku a wòrdu kreá pa resaltá e selebrashon di nos Dia Nashonal. I atrobe nos por a mira un variashon di artistanan hóben, artistanan veterano ku ta bini huntu den komposishon, den toka, den kanta. Pa asina hiba e celebracion aki den un otro etapa, den e caso aki pa celebra 50 aña di Himno y Bandera. Y awenochi nos tin algo special prepara tocante e anochi aki, right? Sí, nos ta bai haci un recap, un recapitulacion pa boso na wak con el a bai. Anto nos ta bai tin e ganadora cu ta bai ta cu nos. Ma comprende cu e ganadora aki e no ta ta tin intencion, mi a scucha un par di entrevista di djele, el a bay cu yen entusiasmo pero ni un rato so a hinca den su cabes cu pa su prome biaha cu e ta participa e lo gana. Ke men imagina bo e emocion di dje pa ta riba un escenario pa prome biaha anto bo resulta e feliz ganadora tambe. Esey tabata un di e cosnan cu mas a resalta cu pa su prome biaha asina hoben e ta participa y gana. Pa mi komo artista i kantante tabata un djesnan ku sí mas a resaltá den mi anotashonnan. Mi ta kòrda mi tabata kompartí ku Angie. E tabata un djesnan ku mas m'a gusta i m'a keda hopi kontentu di wak den e resultado final komo e komposishon i kantante ganadó tambe. Ban wak rekapitulashon di esaki, anto aki rato nos ta kombersando kuné. Pasa den tur bario disfruta di Djesochimar. Nos ta orguyoso di nos himno y bandera. Recuerdonan di tempo. Cu ya no t'ey. Nos ta contesta yamada sin duda ni murmura, cu libertad nos ta lucha. Tur esencia di nos lugar. Nos ta loke nos tin. Instrumentonan di paz. Nos ta loke nos tin. Ta curasonnan cultiva. Kico ta pasando cu nos identidad? Kico a pasa cu union ta haci forsa? Unda a keda e respet p'e prohibo? A yega ora pa nos por realisa. Cu su bista fiha riba e cero su dilanti cu kibrahacha dòrna, reflehando e forsa di su isla tan stima. Ito mi mayornan a educa mi, nan a lanta mi cu respet, norma y balor. Nan a guia mi riba e ruta y bon caminda. Bida feliz ta akinan, solamente mi por bibe. Mi Aruba tan stima, t'ultimo rosea lo mi hibe, borda den mi curason. Pero nos cu ta di akinan no ta realisa, pa cualkier cos ta mal papia y con sin nodo critica. Por bibinda mas felicidad, luga cu tin scarcedad, nos por tener tempo un buen lugar. Nos por tin hali libertad. Aki ban un lucha pa bo supera. Awe mi gran señora, wak con bo ta bria. Bo bisa djaki mi tata un privilegio, bo mester sintié happy den bo pecho. E no ta algo pasahero. Mi Aruba, mi baranca tan stima. Mi Aruba, mi Aruba. Nos calor. Nos tradicion poco poco ta acabando, nos no ta dunando tur su debido atencion. Cu un total di 3450 punto. Cancion ta componi pa John Freddy Montoya, aregla pa Danny Loopsdorp. El a worde acompaña pa Dinova. Nos ta loke tin. Esey ta titulo di cancion. Su nomber pa prome bia riba stage y ta hiba e titulo maximo, Alexa Cruz. El a wòrdu akompañá pa Grupo Stimami. Título di su kanshon, Nos Tradishon. Ban risibí nan ku un fuerte aplauso ganador absoluto Típico di Antaño, Raquel Lomba i Rachel Kraivanger. Di puesto tres te na puesto uno, stand by pa nos por tin potretnan sigur. Pa locual ta categoria e ganadornan den categoria Tipico di Antaño. Nos ta bek y bo nan bo por a wak un recapitulacion di e experiencia di e festival cu a tuma lugar dia shete di maart e aña aki. Un otro festival, manera bo a bisa prome cu nos a pasa recapitulacion, cu un variacion hopi grandi di artistanan di varios edad, artistanan hoben, veteranonan riba escenario, compositornan cu kisas esaki ta prome biaha cu nan ta participa y algun cu tin varios aña participando. Anto pa esnan cu tabatey presente e anochi aki tabata un anochi hopi interesante pasobra nos a scucha cancionnan cu cada biaha, na ingles nan ta bisa nan ta raise the bar, nan ta hisa. alsa e expectativa di tur aña y cada biaha e e simbolismo, con poetico e composicionnan aki ta zona, cada biaha ta bira mas grandi y mi ta sigur cu p'e panel di hurado e anochi ey pasobra mi a conversa cu un par di nan despues, e tabata un tarea basta dificil, pero ta tin sigur algun cu a resalta e anochi na algun composicion. Y awenochi mi ta conversando cu e ganador absoluto di e festival aki, e composicion cu mas a resalta cerca e huradonan, cerca e miembronan di e panel di hurado aki cu ta Alexa Cruz. Alexa, bon nochi, danki pa acepta nos invitacion y danki pa ta cu nos. Bon nochi, bon nochi Aruba, bon nochi Ajin, pa bo tambe. Masha danki na bosnan pa invita mi, mi ta aprecia esai masha hopi mes. Con con e dianan despues di shete a a sigui pa bo? Bo tabata tin e sintimento di ta overwhelmed cu e e experiencia aki di a gana festival? Sigur ku si, pero mi a haña hopi bon mensahe di diferente hende ku mi no konosé i hopi bon sosten tambe. Esaki tabata bo promé aña ku bo partisipá. Ora ku bo a bai subi, mi ta kòrda nos a hasi komentario, mi no ta kòrda si ta for di aire òf den aire, ku esaki ta un di e kantantenan ku nos no a mira ainda nunka den e festival aki. Kon e eksperensia tabata pa bo? Dikon bo a disidí di partisipá den e festival aki? Wel, eigenlijk fei semper e tabata den den mi bucket list ku mi tabata kier a partisipá den den e festival aki. I ya, dor ku mi a partisipá den soca, e tabata hopi fásil pa mi slip den dje awor aki pasobra mi tin e banda kaba, dus e ora nan tur a gewoon motivá mi pa bai den E dje. tabata un idea di bo mes òf di esnan rònt di bo ku a enkurashá bo pa partisipá? E tabata un idea di mi mes. Kon bin? Pero, como ke men kon bin? Kon bin? Paso, Bo sa, ya, tin e ta, e ta algo nice pa bo tin den bo CV, no? Mi Como sa, manera mi mi a mag sa cuanto participa. aña bo tin? Bintidos. Ok, e no ta usual y bo no ta haya den grupo di hobennan grandi cu nan ke participa den un festival di Himno y Bandera. Bo ta haya mas usual cu kisas den un festival di soca nan ta participa, pero hopi hoben no ta considera e festival di Himno y Bandera como algo cu kisas nan lo ke participa aden. Anto den bo caso, bo tabata e e prome biaha cu bo ta participa, i ba resultá ganadó. Ki impakto bo ta kere ku esaki por tin riba otro hóbennan di bo edat òf kisas te asta mas yòn ku bo? Wèl, mi ta kere e por motivá nan pa partisipá. E aña ku ta bin, por ta otro aña un hende mas yòn ku mi ta gana. Dikon pa abo e ta asina importante pa kanta pa Aruba? Wèl, ami ta un hende hopi patriótiko, dus manera manera mi a kaba di mention e tabata algo ku Mi kier a participa den dje fe hopi tempo caba y ya pa mi tine einanan cu mi a yega di participa cu den himno y bandera den un canto pa Aruba su himno y bandera e ta e ta laga mi sinti hopi proud. Y sali ganador tambe. Well si, entre otro Bo a esey tambe. menciona cu bo ta un hoben hopi patriotico. Esaki tin di haber cu mi ta supone con bo a lanta na cas, dor di bo mayornan. Kico ta un dje cosnan cu mas bo ta gusta Ku ta gelink na e selebrashon di himno i bandera? E komunidat. Semper mi ta bisa esei den den tur festival, no solamente den esaki pero gewoon den nos kultura ta kon uní nos ta. Esei ta esei ta un di e kosnan ku mas mi ta gusta pasobra vooral ora bo bai afó i bo wak kon e komunidatnan di afó ta, kon nan ta ku otro, bo ta wak ku bo ta kuminsá e ta kuminsá dal bo den kurason, bo ta kuminsá haña falta di kas. Tin un un bo bo ta wak e celebracion un tiki diferente awo desde dia cu bo a sali ganadora di e festival of bo ta wak e mesun cos ainda? E lo duna bo un perspectiva nobo of no? Well, si, pasobra awor aki mi ta wak con hopi trabou y con hopi pasion ta wordo hinca den dje. Dus, si, antes mi ta ta djis forma parti di dje, pero awor aki mi ta actually den den dje. Dus e ta, e ta, hopi ta bai den dje. Kon mi por imaginá bo agenda desde e dia ei te ku dia diesocho di mart? El a bira diripente hopi drùk, ta hopi organisashonnan, skolnan ta aserkando bo pa partisipá den nan selebrashon? Si, si, sigur ku si. Mi ta hañando hopi request pa bai kanta i tambe pa entrevistanan. Dus esei ta algo hopi exciting. Sí, e ta hopi exciting. Si comunidad ta desea di wak bo presenta en bibo na localidadnan cu por ta ta celebracionnan publico, cua ta e fechanan ongeveer cu cu bo lo tei cu nan por wak bo presenta e cancion aki live? Wel, un cu ta bay tin awo awo ta e djabierna aki toch? Feria, Feria Patriotico? Sí, Cu ta na correcto. Carnival Village. Nos ta bay ta einanan hunto cu e banda di Nova. Ok. Dus mi lo invita Aruba pa. bin celebra hunto cu nos. No solamente pa wak ami, pero gewoon pa por aporta na nos na nos cultura. Pues Dus dia bin djes di tres. comienzo, dia djes tres? Si. Ok, sorry. Dia djes tres, right? Dia djes tres, bin fei trempan Ok. y keda full e anochi. Awo, con mi por imagina, unda nos por wak bo dia djeseis, djeshete, djesocho y vooral djesocho, Cu comunidad ta riba caya coriendo rond, bo ta presentando algun caminda? Um, si, me inta mi ta bay ta na e um, Corecto, e acto protocolar E acto dilante di protocolario, bestuurskantoor, si. berdad, bo ta Um, forma cu mi ta parti di hopi dje. nervioso p'esey pasobra um, mi tin entendi cu mi ta bay mi ta bay presenta dilanti di rey, rey Corecto, Willem e ta bay te Alexander, so, presente, si, si. um, dus esey ta mi tin nervous, pero bo sa kico? Clock it. No, bo, bo, e ta Nos bai ta ta bai un p'e. tremendo mainta. Ah, mi, mi tambe lo ta parti di e esaki, dus lo ta un honor pa, pa ta comparti escenario cu bo y pa wak bo presenta. Ami por bisa e momento cu bo a presenta, ah, mi a lanta for di stoel, mi a bai para mas cerca di escenario pasobra mi no sa ken bo ta, pa mi scucha bo stem y pa mi wak bo presentacion. Anto mi a sinti mi asina contento di wak un hoben cu mi no conoce, cu un tremendo bos, cu un tremendo cancion presentando. Anto mi tabata desea momento ei pa hopi mas hoben por ta mirando ku wak e ta posibel. Un hoben ta subi riba escenario i presenta algo ku ta inspira tur edat, no ta importa ki edat bo tin. Anto ku esei mi ta desea di pidi bo manda un mensahe pa nos komunidat. Un mensahe ku tòg tin un un link ku e komposishon ku bo a presenta. Kiko ta e deseo di mas grandi di Alexa pa ku e aña aki, pa Aruba? No djis e selebrashon di Himno di Bandera, pero pa Aruba, pa e aña aki. Wèl, pa kuminsá, pa e komunidat keda fuerte, pa nos keda huntu. I, wèl, mi ta kere e ta mas fásil pa mi por influensiá e e muchanan i e E teenagersnan, e hobennan di mi edat. Dus mi lo kier pa nan tambe forma parti di di esei pasobra esei nos ta e mañan. So e ora ei ta hopi importante pa nos sigui karga e karga e bandera, karga e tradishon, karga e kultura. Dus nos tin ku hasi e. Mi ta desea bo hopi éxito. Danki pa hasi loke bo ta hasi. Masha danki Edwin. Danki pa karga e bandera, danki pa promove kultura. Danki pa engrandesé esaki. Danki pa ta un ehèmpel asina bunita pa asina hopi hóben i ohalá ku bo partisipashon, bo influensia por influensiá otronan pa partisipá den festival, pero no djis partisipá, sino ta mas kurioso, ta mas presente den e desaroyo di e isla i nan tambe por ta inovativo, kreativo den e proseso aki. Bo último palabranan pa awenochi? Wèl, pa kuminsá danki pa invitá mi i mi kier a djis Bisa Aruba pa sigui forma parti di nos cultura y pa stay safe eyfonan ora cu nos ta bezig ta celebra. Danki Alexa. Danki. Exito y nos asina a conversa cu ganadora absoluto di Festival Un Canto na Aruba su Himno y Bandera categoria adulto. Ojalá cu e cancion aki por resona lo mas hopi posibel no solamente e proximo siman aki pero durante henter aña pa sigui inspira nos, motiva nos y encurasha nos pa sigui ta semper Mihó ser humano, pero tambe mihó ciudadano. Nos ta continua cu e programa di awenochi, Nos Aruba, y nos ta pasa pa otro presentacion di Caha di Orgel El Trovador. Y naturalmente nos ta acompaña bo den nos Aruba, nos ta asina contento cu cada un persona cu ta manda saludos, danki pa e saludos nan y danki uno cu bo por ta pa support nos tambe, nos sa esaki algo masha ameno mes di por conta cu boso, bo sa e bunita comentarionan cu nos ta haya pa trece hopi informacion dilanti, pa trece musica, pa mantene aja tur locual cu ta di nos bibo, nos herencia, nos historia, nos cultura, nos tradicion, pasobra esey ta nos identidad aja. Y ojalá cu nos por keda haci esey no djis dilanti camara, pero patras di camara durante henter aña, paso ta nos e ta, nos identidad e ta, nos cultura e ta, loke ta tipifica ken nos ta. E tin mester di apoyo ei, e tin mester di e invershon einan, e tin mester di e spotlight ei durante henter aña. So ta nos mes promé i djei otronan ku ta bini di afó bishitá nos. I nos no mester trat'é komo algu ku ta djis entretenimiento òf algu komo dekorashon pa nan, sino e ta loke ta fortifiká nos komo hende i pa nos sigur ta un plaser i honor di por ta presentando esaki pa boso i fortifiká e konosementu pero tambe fortifiká e sentido ei di ku nos ta parti di komunidat, nos ta identifiká ku esaki i ku nos ta sinti nos orguyoso durante e dianan aki. Nos ta sinti nos mes hopi orguyoso. Ami ta riba e plaza kinan kaba, un plaza manera bo a menshoná, no solamente komersio ta ta kinan, kinan komersio a kuminsá ku difunto Dundun, tata di Boy, ku su mama tata un komersiante, pero tambe mi kier bai den e parti arkitektura, bo ta wak e bunita kas patras ku ta e kas original di nan di famia Curie, esaki ta. Picus, e architect, metsla, e guy ki ta ta mane three of four in one, e mes ta carpinte, e mes ta ingeniero, architect de tempo ey, y hopi edificionan di Oranjestad ta danki na Picus, y bo ta wak awe e detayenan, con bunita e casnan aki ta mas di doshen aña bieu ta wanta. Mi ta bisa ta algo bunita, ta algo di aprecia masha hopi Bo mes. tin rason, manera bo ta menciona berdad, bo a pone mi corda riba e nomber ey. Su nomber ta plasma riba mas edificio, mi ta corda Stadhuis, esun dilanti di dje cu apenas ta bay wordo renoba bek of ta bay ta bay wordo inaugura despues di su renobacion. Cas Veneranda, lugarnan, monumentonan cu ta laga nos sinti hopi orguyoso di Di pasado pero cu ta gewoon haci Oranjestad hopi mas bunito. Cu nan tey te awe. Corecto. Despues di doce aña nan tey. Corecto. Y esey ta parti di ken nos ta. Bueno Edjean, ban aki rato nos ta bay un bon conseho, anto aki rato nos ta bek, nos tin un persona tambe cu ta bay conta nos un investigacion cu el a realisa, un produccion masha bunita tambe por cierto no, cu nos ta bay tin aki rato pa mi conversa cune. Asina mes, no bay niun caminda, nos ta bay tuma un pausa comercial, un Jesus ta bek. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar. innovando. Cultura, e futuro. Setar conservando. Isla con tecnologia. Setar semper innovando. Nos ta warda bo, Poeta di Patria, 14 di maart cuminsando shete ora e nochi na Nicolas Store. Riba 18 di maart 1976 a oficialisa nos himno y bandera. Prome di januari 1986 Aruba ta haña su status aparte y su propio banco di seguro social, SVB Aruba. Nos ta celebra 50, 40 y 40. Nos pais ta hoben, fuerte y resiliente. Awe nos ta celebra abo, isla chikito den Lama Caribe. Awe nos ta celebra Aruba su Dia Nacional. SVB Seguridad pa Aruba su comunidad. Y esaki ta nos Aruba awe nochi cu nos ta comparti cu bo nos edicion awe na caminda pa nos celebra nos himno y bandera. Y el trovador ta den background akinan hunto cu mi. Bo sa cu e caha aki tin 108 aña y el a bin originalmente di Italia. Nos no por kere koski. Anto kasi nada, kasi nada wòrdu kambiá di djele, ke mei ta basta original, 108 aña ku awe ta tokando pa nos akinan dilanti di kas e kurí ku ta awe e Museo Arkeológiko. Pero mi ke menshoná tambe si bo wak El Trovador bo ta wak asta e nòmber ku e ta skibí, e kaha kon bunita e ta, esaki ta e parti original di dje, bo ta wak e detayenan, esaki ta e parti di 108 aña, bo por imagina bo? Y tocando ainda pa nos aki den den nos Aruba. Pa ora aki Edjean tin invitado special cu nos, un investigacion cu ora realisa y documentario hopi bunita mes. Edjean adelante. Danki Xiomara. Shocking pa scucha cu e El Trovador tin 108 aña ta tocando ainda, zonando tremendo ainda. Y continuando cu e conversacionnan awenochi, Manera nos a bisa na principio, nos ta, e programanan ta, ta rondoná pa historia, rondoná pa identidad, pero rondoná tambe pa capitulonan di nos historia cu kisas no a haya hopi spotlight nunca. Anto nos tin personanan den nos comunidad cu ta tuma e iniciativa, ta tuma e curashi di haci investigacion y di trece informacion aki, informacionnan cu ta, cu ta facts, hechonan dilanti. Y dia cinco di maart ultimo, a pesar cu ya tabata tin un mas un screening aña pasa, dia cinco di maart nos a experiencia e estreno di un documentario cu a haci un impacto grandisimo, sigur riba ami cu a bay experienci'e, cu a bay wak-e, cu ta titula Si e baranca por a papia. Y awenochi nos tin e productor, e creador, e investigador su tras hunto cu nos pa conversa hunto cu nos. Hopi contento cu el a acepta invitacion. Melissa Stamper, bon nochi Melissa, kon ta ku bo? Bon nochi, danki pa invitá mi. Danki pa aseptá e invitashon. I awe nochi nos ta kombersá un tiki di di e produkshon aki ku nos a mira dia sinku di mart i ku desde dia ei te ku awor aki mi por imaginá ku hopi hende a a hasi uso di e oportunidat pa por a wak esaki i mi por imaginá ku bo ta hayando hopi reakshon pa ku e dokumentario aki. Kiko ta e reakshon ku te awor aki mas a impaktá bo for di esnan ku a bai wak e dokumentario? Bo sa, danki pa e pregunta ei, paso tin un reakshon ku bèrdat el a ègt pone mi para ketu i el a duna mi hopi, laga mi sinti hopi gratitut ku mi por a hasi koki. E tata un señora ku mi a topa na na cinema den e sala, anto ku el a bisa mi danki pa mi por hasi esaki, paso Su mamanan tabata bis'ele ku e historia aki no a pasa, pero su wela sí tabata konta e storianan. Dus eigenlijk e ta un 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 bevestiging di e storianan di su wela. Dus p'e anteora pa mi e por mustra kon poko poko kolektivamente nos a pusha e memoria aki. Anto awor aki nan tog e ta bin bek, dus esei maya hopi bunita. Personan ku kisas ta mirando ku no tin un idea eigenlijk ainda di ke nos ta papiando. Ora mi ta menshoná kapítulo ku no haya hopi enfoke òf spotlight di nos historia ta e kapítulo di sklabitut di Aruba, ku mi por a te hasta mira den e e e temporada di promoshon pa ku e estreno, komentarionan riba riba social media di personanan ku tabata bisa Ku ta un storia inventá, tabata pidi e produktornan den e kaso aki abo pa stòp di gaña ku no ku no ta bèrdat. Anto Ami ku a mak mi e proseso un tiki mas di leu si, pero behind the scenes, ku mi tabata skucha kosnan ku bo ta deskubrí, bo a perkurá kontinuamente pa pa mustra hechos eigenlijk di nos historia. Awor, den e investigashon aki, ku mi ta imaginá tuma hopi tempu, hopi energia, tin hopi deskubrimentu, tin hopi kosnan ku mi por imaginá ku por ta te asta pa bo tabata tabata shocking. Sin delatá muchu, pasobra nos kier pa hende bai wak e dokumentario aki, kiko ta un dje kosnan ku ku mas a a a shòk bo den e deskubrimentu aki? Bo sa, mi ta kere e e e komienso di esaki tabata manera e título yama Si e baranka por a papia, ta pasobra e lugarnan aki di nos historia, mayoria di nan no ta ei mas. Loke ta keda na e lugar, na e sitio, ta e piedranan i e barankanan. Pero nos tin un lugar, antes esei, pa mi, Awoki mi no por wak ku otro mane mi no por wak kon mi ta ta wak mas. Desde ku mi sa ku mane Fort Zoutman ku nos konosé ku einan bo tin bo mini festival, e ta e museo históriko. Einan ta ta unda nan e shownan ta ta bai paga belasting pa e katibunan. Einan ta unda nan ta haya straf, einan ta tin e sèlnan. Anto e parti ei bo no ta wak si bo drenta Fort Zoutman, e ta e bo no ta sinti e historia ei. Dus una bes ku. Mi a haya sa esey, mi no por wak Fort Zoutman den un den e forma di antes mas. Los di esey durante di e e mi investigacion loke a val mi op no ta per se manera un storia, pero si ta tin momentonan cu mi mester a para keto riba e hecho cu den e archivonan bo ta wak cu e E personanan ta eigenlijk mane wordo, nan ta wordo trata como producto. Dus e ta hopi, e ta echt pone bo para keto si bo wak ora cu nan a wordo libera, bo ta wak un lista di un shon cuanto catibo e ta tin y cuanto placa el a haya pa nan, pa personanan. Of con nan a bende Nan a bende nan of mane den mi ta contento boso ta tin Adi Martes ki nan pasobra e ta parti di e documental na unda ke ta bisa si un katibo echa baina nan ta mande Kòrsou dus e ta ègt meskos mane bo ta un produkto nos ta gewoon manda bo bo ta interkambia bo ta bende e kos ei tabata hopi impaktante. Ok awo papiando di impaktante pa mi personalmente ku a mira e documentario aki Bo a menciona localidad. Tin varios localidad, atrobe sin delata pasobra mi echt kier pa hende bay wak esaki. Varios localidad riba Aruba cu ami no por wak mescos mas, cu mi lo no wak mescos mas. Bo lo ta ok pa menciona mi un di nan? Banda di Fort Zoutman. Cu pa bo lo no ta mescos mas y ta ok pa bo bisa mi no tambe cu bo lo kier pa hende bay djis wak e documentario. Mi ta kere cu un dje luganan, un dje prome luganan cu Pa mi splika kon nos a kuminsá, nos a kuminsá for di e lista ku archivo ta tin. Anto archivo a bisa nan ta estimá 20 pa 30 lugá. Anto esunnan ku mayoria di hende konosé òf ku a lubidá ta manera un Mon Plaisir. Mi a haña esei hopi great pa buska unda presis e sta. Pasobra semper nos ta bisa e ta ongeveer den tal sitio. Pero pa e ora ei bo por ègt Pone tres diferente mapa den tempu di diesocho binti i sinku ke domeinkaart di diesnuebe sinkuenta, anto pone riba Google Earth pa bo por sa ku Arubiana Caribiana, Bibliotheek, nan tur ta parti di Mon Plaisir, Plantage Mon Plaisir. Anto esei ami haya hopi great pa wak ku otro wowo. Si mi ta kana einan awoki mi ta mane kinan ta ta eigenlijk Plantage Mon Plaisir. Dikon bo ta kere e kapitulo aki di nos historia No sa asina tiki di dje. Mi ta kere primordialmente paso nos no ta haye den nos bukinan na skol. Bo no ta lanta, pero los di e kapitulo aki mi no ta haya ku nos historia di Aruba den su totalidat bo ta hayele sufisiente na skol. Mi ke men ama lanta, mi sa tur kos di Gouden Eeuw, mi sa tur kos di, di, pero no djakinan. I loke bo ta haña ta asina tiki, e ta djis duna bo globalmente un idea, pero bo no ta ègt, bo no sa e detayesnan. Pero bo kisas, mi no, mi no mag hasi e pregunta aki, pero bo ta kere ta algo ku konsientemente tambe den historia nos komo isla a skohe pa kisas push'é den un skina òf e ta pasa inkonsientemente? Bo sa, durante e investigashon. M'a hasi e documental aki, pero prome ku m'a hasi e documental aki, e full e proyecto a cuminsa eigenlijk cu un articulo. Mi tabata di puntra bo esei, pero danki pa conta mi esei. Si, con e cosa aki Mi a ta cuminsa? periodista, anto durante e aña di conmemoracion, Caribisch Netwerk, ku mi ta traha pa nan komo korespondente, a bisa mi, Skibi un artíkulo tokante historia di sklabitut di Aruba. E ora mi a ripara ku ami no sa hopi. Esei a resultá den un podcast na hulandes ku Caribisch Netwerk i ku mi kolega Sharina Henriquez, unda ku nos a entrevistá Edric Croes, nos a entrevistá Adi Martes, Gregory Richardson, Luc Alofs, anto tur pa papia over di pakiko nos ta ta kòrda esaki. I durante tur e kombersashonnan e ta bin dilanti ku nos a pusha e memoria aki kolektivamente, pasobra nos historia ta tòg diferente ku e otro islanan. Ora ku nan wòrdu emansipá, masha lihé tur hende a asimilá huntu. Anto e ora ei ta ta mas fásil pa no papia di e parti skur aki, pasobra e ta doloroso. Anto e ora ei mihó Bo no papia di dje, anto mi ta haña hopi interesante ku awendia ainda tin hende ku ta bisa bo e ta asina doloroso, no ban papia di dje. M'a mira e komentarionan ei tambe. Korekto. Esnan ku ta mirando ku no haya chèns ainda di wak e dokumentario òf ku kisas kier wak e di nobo, te ki dia ta den Cinemas na Aruba? Bo sa mi ta hopi kontento paso Movies Aruba a bisa mi ku nan ta draai un siman i si tin interes nan ta prolong'é. Mi por bisa awor ke nan ku nan a prolong'é ku bo por bai wak te diesocho di mart na tur e e filialnan di nan. Dus bo por wak na Gloria, bo por wak na Principal i bo por wak na Renaissance. Hopi great. Pues nos ta invitá tur esnan ku ta mirando pa aseptá e invitashon. Nos ta spera ku e kombersashon hopi kòrtiku aki por hasi bo hopi mas kurioso. Pero kurioso pa algu hopi importante, interesante i echos di nos historia. I mi ta sigur ku ora bo bai wak e dokumentario aki, tin sitionan ku bèrdat bo no ta bai wak meskos mas, pero pa kada persona e ta un eksperiensia diferente. Melissa, mi ta duna bo e chèns pa e último palabranan pa wenochi. Mi ta invitá boso pa wak e trailer i wak pa boso mes si boso ke bai wak e pelíkula aki. E ta basá riba echonan i tin dramatisashon di storianan Real ku personanan real den archivo. Nos ta bai duna bo e oportunidat awor aki pa wak e trailer di Si e Baranka Por a Papia. Danki Melissa. Danki. Aruba, conoci pa su solo, lama y trankilidad. Mirando mas leu bo ta wak e seronan, e biento y e tera cora. Pero bou di e mesun superfisie trankil aki ta skonde un storia ku hopi di nos no ta kòrda mas. Nos a pusha historia di sklabitut bèk den nos memoria. Te awe, te awe ku nos ta papiando, tin hende ku ta persistí ku no ta tatin katibu na Aruba. Virginia! Pensando e palabranan na otro manera, bo no bo ta bay wak un caminda por da tin pone herhaalde wegloperij como un straf, bo por wak e tambe como un motibo of un lucha pa no kier keda eynan. Ta pone nos tur recorda nos grandinan cu a traha duru. Ole, ole, ola, Pero kiko eigenlijk nos ta di e parti aki di nos historia y kiko a resta di e pasado aki? Mi ta corda tempo cu nan a duna libertad di catibo. Si? Mi ta corda. E tempo ta tin dies aña. Ta tin e tempo ta tin di catibo. Bo ta laat, Tomas! Bo ta mei ora laat! Tomas! Tomas! Laga los! Laga los! Nos ta spera ku esei por hasi bo èkstra kurioso i nos ta invitá bo kordialmente pa bishitá un di e filialnan di The Movies Aruba pa asina bo por presensiá. Si e Baranka por a papia, un documentario cu ohala por ta djis e prome edicion di varios cu ta sigui. Nos ta gradici Melissa masha hopi mes pa e conversacion, pero gradicié pa a haci esaki y nos ta spera y desea exito pa e por continua cu e quest aki, e biahe aki, pa por sigui descubri hopi di e cosnan, e capitulonan den nos historia cu no hopi bes nos ta scucha di nan. Nos ta continua cu e programa di awenochi di Nos Aruba y nos ta sigui cu mas di nos artistanan invita di awenochi. Y nos ta bay disfruta un biaha mas di otro baile di Gucci Dancers. Cu henter mi alma, cu henter mi bida, asina mi ta hiba melodia den tur skina. Y tur mi cosecha ta pa bo ke ta di mi. Y mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bombe trata mi hendenan. Si bo ten un dande zona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Mi cacho zona ya bo sa ta mi hendenan. Dirisa un bachi bachi di con ta mi hendenan. Si bo ten bo dushi si manda ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Dushi. Si bo mira nan a bombe trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo inchan ta mi hendenan. Yanche kom naar buiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di rincon ku wapa men ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga wegui dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, sa kita nan fiesta, sanger nobo a yega. Chio, Laga nan bebe, laga nan goza. Ate, ate kotapin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Chanzo, con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Ay abri porta, laga nan pasa. Si bo mira nan, bombe trata mi hendenan. Si bo mira nan, wowo chines ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan, cabey inchan ta mi hendenan. Yanche kom naar buiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sende sende ta mi hendenan. Dia di rincon ku wapa men ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga wegui dos para. Ay abri porta, laga nan pasa, sa kita nan fiesta, sanger nobo a yega. Chio, Boys, laga nan bebe, laga nan goza. Ate, ate kotapin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Dimitri, con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Yeah, yeah, sa. Ay abri porta, laga nan pasa. Aruba poner el corazón, Ta mi hendenan, Dushi, Rincon Boys, Cheon. Wow, fantastico! Gucci Dancers! Nos muchanan bailarina cu awe acompaña nos den Nos Aruba. Nos ta contento di tin tur abo tambe dushi, nos nos fans live aki nan ta pasa cuminda, saluda. Claro, Telearuba tur dia. Pa awor aki shona, nos a pasa pa un produccion bunita cu nos a cuminsa cu For di Luna di Victor Camacho y e biaha aki ta bay presenta pa nos Juliana. Aki rato nos ta back. Riba 18 di maart 1976 a oficialisa nos himno y bandera. Prome di januari 1986 Aruba ta haña su status aparte y su propio banco di seguro social, SVB Aruba. Nos ta celebra 50, 40 y 40. Nos pais ta hoben, fuerte y resiliente. Awe nos ta celebra abo, isla chikito den Lama Caribe. Awe nos ta celebra Aruba su Dia Nacional. SVB, seguridad pa Aruba su comunidad. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Celebrando 50 aña di nos himno y bandera y 40 aña di nos status aparte. Pabien Aruba, di bo compania local Elmar. Mi isla bunita, mi hendenan electrico. No tin niun caminda pa compara cu bo calor. Mi ta orguyoso di por bisa cu mi ta stima mi isla y lo mi traha pa nos sigui progresa. Mi isla bunita, mi hendenan electrico. No tin niun caminda pa compara cu bo calor. Ta nos energia ta haci Aruba locual e ta, un paraiso den lama. Elmar, redefiniendo energia. Nos ta warda bo, poeta di patria, 14 di maart cuminsando shete ora e nochi na Nicolas Store. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Y asina tambe nos a yega na final di otro programa, Nos Aruba, un programa den cual ami sigur a keda hopi interesa pa scucha mas for di Adi Martes. M'a keda hopi interesa despues di e conversacion cu Melissa cu mi ke bay wak e documental un biaha Ami mas. sigur cu si. Mi ke wak Alex a presenta, mi ke wak mas di nos bailenan, dus mi ta mi ta Ta mucha spera nan cu baila nos leuk. Si, e ta duna bo gana di di mira mas, di experiencia Y mas di si tur lo bida esaki. nos cahi orgel shen ocho aña, mi no por kere ainda e ta tocando. Cu bo sa desde e ultimo programa cu mi a conversa cu e e dia ey Arthur Kelly mi a haya mi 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 cabes ta gewoon rementando cu un idea cu cahi orgel. Mi ta gewoon hayi algo Y fantastico. nan tin hopi hopi aña ta haci coki caba. Nan tin by the way e famia ki tin mas cahi orgel no cu ta hopi tin tin di nan tambe den meun categoria di edad eynan e cahi Pero pa orgel bo bisa original. awe shen ocho aña esun aki tin increibel. Dus e programa di awe mi ta mi ta sigur cu boso tambe lo a disfruta. Pero lastimamente nos a yega na final di programa di awe, Xiomara. Claro, nos ta gradeci tur esnan cu a compaña nos tambe danki di curason y tur nos invitadonan a menciona Cahi Orgel aki nan ta di berdad un un parti hopi bunita di nos cu nos ta bay cera cune tambe, pero gradiciendo tur tur esnan cu semper ta compaña nos den cada edicion di Nos Aruba. Hopi hopi danki. Manera cu Xiomara bisa, nos ta gradici bo pa tabata den sintonia awe nochi un biaha mas hunto cu nos. For di unda cu bo por a mira desde e isla aki cu nos ta stima asina hopi, of unda cu bo por ta rond di mundo, masha masha danki mes. Nos ta na caminda pa celebra 50 aña di nos himno y bandera y nos ta celebrando caba 40 aña di nos status aparte y esaki ta e forma cu Telearuba ta trece e celebracion aki pa bo. Ohala cu awe nochi nos por a inspira bo, haci bo extra contento y preparando pa otro siman el celebracion grandi. Claro cu si, pero nos tin un edicion mas pa bay dos mas, as a matter of fact, nos tin djabièrnè y djaluna. Nos ta nos ta clausura programa awe nochi cu otro Clausura. presentacion di El Trovador, caha di orgel cu tin shen ocho aña bieu. Anto nos ta gradici nan masha hopi mes pa tabata parti di e programa di awe nochi. Na abo cu ta mirando, feliz anochi y disfruta di e presentacion di El Trovador.